Oh, shegbe, shegbe, my people, my people, make una come hear tori, make una come hear matter. E don set between Yul Edochie and Judy Austin. E don set, no be small, my people. Wetin Judy Austin dey expect, Judy Austin no get am, and the thing don turn to wahala for Judy Austin and Yul Edochie and my people. Dem say wahala no dey finish o, my people. Wetin person never see, person never waka reach there. Judy Austin na truly Judas. Na truly Judas wey e dey this world. Dem really talk am say, na me dey talk am, and people still dey talk am say, no be everything, I mean, everything wey e dey inside Bible dey this world. That's why me, Jane, dey always dey talk am say, na this world na heaven dey, na this world na fire dey, na this world God dey, na this world na Satan dey. Because the way wey people take dey behave, you go use am know say dem be devil. Just as this Judy Austin matter be now. Judy Austin na devil. Looking at Judy Austin and looking at how e take do for all this matter, una know say Judy Austin na devil. Yes, una know say Judy Austin na devil. If na the only one wey e be say Yul Edochie son for kpai, Judy Austin no even be like person wey something like that happen to the person wey she say she love. E reach for us to know say Judy Austin na devil. Because I wish Judy Austin no be devil, my people. Even if Yul Edochie wan dey behave anyhow like this, Judy Austin for tell am say no, e no suppose. Wetin you want make people tell you? Wetin you want make people call you? Or which name you want make people give me? If e be say you dey do like this. But no, Judy Austin was happy to be out, to be calling Ijele Odogwu, Isimili, this and that, that and this, to show say she be devil. My people, my people, war don start between Yul Edochie and Judy Austin. Yes, war don start. Make una no forget say I come tell una for here say Yul Edochie dey cry. Yul Edochie dey cry say, ah, ah, he no fit get house, make him dey live for tenant. He no fit get house, make him dey live for another person house. My people, my people, no be say that thing just come out for Yul Edochie mind. Na jealousy spirit wey Judy Austin get. Na im make am Judy Austin put that kind thing for Yul Edochie mind. Na im dem take start to dey do such thing. Yes, my people. Judy Austin na im tell Yul Edochie say, Yul Edochie, you dey here, you sit down. House wey you say you build, even if your wife support you, you sit down, dem don give am to your wife. You no dey fit dey enter for now. The wife wey you dey talk now don buy another house. She don open now. Why e be say you sit down? You no fit go fight put for the one wey go. If na for una to sell am, make una sell am. Make she give you, make una share the money. Make you carry your part. If na house you wan go use am buy. Na so we wan dey live for tenant. Na there, na Yul Edochie for talk say, ah, no be lie you talk o. You know na anything wey Judy Austin tell Yul Edochie, na truth. Yes, my people. Yes, my people. Na anything wey Judy Austin tell Yul Edochie, na Yul Edochie dey do, as all of una know. Na that one make Yul Edochie go dey disturb Queen May. Dey tell Queen May say he no fit get house, make he dey live for tenant. He no fit get house, make landlord and landladies come dey push him head up and down. But now, now, Judy Austin don dey follow Yul Edochie dey fight say Yul Edochie must go fight for that house. Na im be the war wey we dey now. Na im be the war wey we dey now. Yes, my people, na im be the war wey we dey now. Ah, how woman go enter family? Now, na Yul Edochie and him papa dem dey fight. Yul Edochie and him papa don get big quarrel to the extent Yul Edochie come reveal the shocking secret wey e even be say him own mother no know about how him take go pay Judy Austin bride price, because the mother feel say none of them follow Yul Edochie go pay Judy Austin bride price, not knowing that the father send representative follow Yul Edochie make e go stand as if say na him dey there. Yul Edochie don reveal the secret now, all because of say Pete Edochie say him don tire, that him no know where this matter dey lead them dey go. The endorsement wey dem get, dem don take am from them because of say the no good name again Anybody when e reach anything wey Yul Edochie dey do, no, I no go watch Yul Edochie film o. No, I no go do this o. No, I no go do that. As far say Yul Edochie dey inside. Yes, my people. So we don't really know how Judy Austin want to turn that family to. Yul Edochie eldest brother, like, this is a family that loves each other from day one. This is a family that supported each other from day one. This one a family wey be say they dey wish each other well. Dem no dey quarrel. As Judy Austin enter the family fully, Judy Austin destroy that family. He turn the family upside down. This one na dey cause a father against children, children against fathers, and children against mother, husband against wife, wife against husband. Pete Edochie and him wife, when fine, no marriage enough for the quarrel, but the quarrel when those two advanced people don quarrel, my people, because of all this matter, people no go there now e be. Quarrel when they don quarrel because of this matter, no be small, my people. So I come dey imagine say, even if the thing wey dey pain me now for inside is that, even if Judy Austin use Kaya matter take lock Yul Edochie brain, is it that Yul Edochie no just get small when e remain again, when e take dey reason well, apart from the ones when Judy Austin just lock? Now, na Judy Austin na still bring about this house matter. Na im make she and Yul Edochie dey quarrel now. They say no be small quarrel. They say Judy Austin say Yul Edochie no fit come make him be like woman wey no know wetin she dey do for life. Woman wey you say you marry, don get house wey you build and buy another house, e dey under her care. You no fit go fight for house wey you don build, wey you build. Make e be say even if dem wan sell am, make dem sell am. Na I say Chineke. Na I say, but soon things dey happen o, èmi sunu wa gbon. Èmi sunu wa gbon. Yul Edochie just allow Judy Austin just turn him life upside down. Imagine the post when Yul Edochie post. Say, nobody is perfect. Nobody is too good. Nobody is too holy. People dey judge him. Make una see Davido. Na my people, una know wetin people do Yul Edochie about that post. People insulted him. They insulted him, telling him, you that is 40s are using yourself to compare somebody that just completed 30 years this year. This same year we are now. Now people say, no, Yul Edochie don finish for life. Yul Edochie don finish for life. Because this kind things when e dey do, e show say Yul Edochie no be human being again. E show say Yul Edochie no be human being again at all, at all. E show say no be human being again. So my people, my people, I say make I come tell una say Yul Edochie and Judy Austin, they say no be small quarrel they get o. They say no be small quarrel, all because of the jointly built mansion. Now the secret when e make Yul Edochie get mind to come out take dey fight put for that jointly built mansion again, even as e be say court don still put some settlement for the matter. Na Judy Austin, my people. Na Judy Austin push Yul Edochie head make e go do am. And it will never be well with Judy Austin. It will never be well with her. And people when e gather, they gang up, they push Yul Edochie head up and down. I still dey pray o. I dey pray make God abeg make e still deliver Yul Edochie, because Yul Edochie, it's clear, it's very clear that Yul Edochie is not in his right senses. So my people, God go bless una. Una do well for una love and support. Abeg make una no forget to help me share, like, leave your opinion in the comment section, subscribe if you haven't, and follow me on my Facebook page, Gen Gist. God bless you as you do so in Jesus' name. Amen. Bye bye.